Góror dorozar mazé mosjid asé, doroza, añár dorozar mazé ze doroza asé, doroza bongir bóle, mehrab ola buli hoiyóre. Toi yián to juma mosjid gele 50 meter uore mikká uçí, 100 meter mazé mikká lama fore, siri baiyóre. Kiyólla matamati, matamati hoi, hode zattu mone hoi foriba, no zattu mone no hoile no foriba. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tar mosalar hulasa óiye de. Ezzone ekkán mosjid bainde, mosjid yiánore esteglal goijje. Hondilla esteglal mani, mosjid yiánor mazé rouda fuain fuain fonná forar bil fulus, mosjidor nam di mosjid bañdi, jam'ul amwal, tabarruat, ikká tikká tu tiañ foicá tuliyóre mosjid bainde, mosjidor nam di, kintu ei mosjid yiánore ki goijje ya? Mustasmer banaiye. Ó mustasmer en hona. Ei surotor mazé zaiyóre ehón kissú báiyain loiyóre góror dhake mosjid rasta dóro na, e rasta ekkán, mosjidor rasta loi góror rasta loi. Toi íba hasasiya zette hotá, zette hoi diye, tuáñra mosjidor nam diyóre dase inkiyalla gorór, bebesa gorór, ente hoi dibo deri. Tui dóijje dóri íbar górgan, góror dorozan dóri bon gorí diye, niyeli goli no fare fán. Tui íba e dóri ore dase keén gorér, oinno zagar mazé nuwas forer goi, mosjid yián mazé nuwas no forer. Tóile yián córan keén óibo, oinno zagar nuwas foron, mosjid yián mazé nuwas no foron. Kissú báiyain loi barabari diye de tolla. Tái onorar muúntun añár bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár bái sualor juab. E mosala yiánor mazé Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Fuaye guná goijje, fuar sáza loi bafore jahannamot no dibo. Bafe guná gorer, bafor guná loi fuare jahannamot no dibar lai. Zar guná loi tare sáza dibo de. Zar amal saleha loi tare ajor dibo, sowab dibo kiyamotor din. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé aró hoór, "ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Kiyamotor din hár cizor sual óibo. Hátor, sugor, hanor, demagor, zubanor, hár cizor sual óibo kiyamotor din. Ar ibar honó rasta nai. Añí hotá iín kiyólla buzáibolla saidde onore. Ehón hodún maincé jama tabarruat, tiañ tulatuli gorí mosjid bainde, mosjidor nam di, ére sifuari gorer, bebesa gorer, rouda forar, at giya ba, yani, endilla fuain suain forar ebtedai tiañ loi, tiañr uore mosjid yiánore dase ehón sifuari banaiye, bebesa banaiye. Íbaye ze gunágin gorér, لحظة فلحظة, yani لفظا فلفظا، حرفا بحرف, Allah íbare dóribo. Íbare dóro ehón no asé, Allah asé. Onottú tombi gorónor hók asé. Tombi goijjé fura giyé goi. Yián lar nekac nai, barabari nai. Ói, e cis yián córan, yián de asé añáttun endilla gom no lar. Bái, ato, one hoilé, onor hotá zodi ítara no fúnibo de yián zainle, zar hotá ítara zar hotá manibo, zare biccác gore, zare ehteram gore, endilla manúic zere hoó be, one no hoiba. Zodi onor hotá gínai gore de óile, no fúnile, onolle zodi hasasi ói zagói de óile, one endilla manúic zere hoó faiba, ze manúic unore ítara ehteram gore. One mulahaza deikkó, one mubacir gorí, onor hotá zodi fúne de óile hoiba de. Zodi no fúnibo niki, one nizam mari tákiba, hát bout di. Endilla manúic zere hoó faiba, ze manúicor hotá ítara fúnibo. Añáttun bála ham gora foredde, buraittú ruka foredde. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif or mazé formar, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Amar bil maruf, nahi anil munkar. Yián wajib fottík musolmanolla. One ekkán wajib adai goijjó. Kintu yían yó onor hotá zodi etemad goré dé óile, biccác goré dé óile one hoibá dé. Zodi onor hotá no fúnibo niki, one át tuli félaiba, no hoibá. Yá one hoiyó, onolla hásasi ói giyé goi, ítara aró onolla ki goijjé, tejawuzi goijjé, ziyánor dara dorozagan dóri bon gorí diyé. Onor to nuwaz foittó hoctho ói zargoi, oinno zagar mazé nuwaz foró goi. Toi sis yíanor mazé ore córiyotor modde nozor, añí onoré juab di félaiyí. One e mosjidottún, e mosjidor mazé nuwaz no fori, oinno mosjidor mazé zodi nuwaz foittó zon yián, córiyote onoré ejazot no dibo hono halotot. Kiyólla? Islamor motlub óilde ki? Córiyotor motlub óilde ettefak, ettehad. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Islame furkare kobul no gore, tafarrukore kobul no gore. Islam ettefak, ettehad yiánore kobul gore de. One íballói hásasi óiye dé, one góror doroza ín bon gorí félaiye dé, one guccá gorí arekkán mosjidor mazé zon yián onoré córiyote ejazot no dibo. Kiyólla yiánor dara tafarruk ói zargoi, onor dehá dehá aró manúic mosjidottún, yián jamaatottún, jamaat torok gorí félaibo. Onor dehá dehá aró bout maincé ki goríbo? Jamaator mazé no aibo, nomaz no foribo mosjid yiánor mazé. Eçé gunor, tar baade asé eçé. Etolla buli ore, onor fise fise bout manúic zaibo goi de asé. Bái, eto one zodi góror mazé nomaz foredde buli ore, foinci fainle ore, yá yó onolla hono hátor mazé jaiz nái, kiyólla wajib torok goijjé de no óibo. Nofsul mosjid yiánor mazé zodi one torok goredde óile yá yó one wajib torok goijjé de óibo. Ar ekkán mosjidor mazé zodi zodde óile yá tafarruk sabit óibo. Tafarruk mani, bái báir dormiyanor mazé, afosor mazé firkabondi ói zon goi, ektelaf on. Yián córiyotor gair motlub. Tayyib. Eddur foijjonto aiyóre, añí onoré ekkán mocuwara dir. Mocuwara mani, eçé zodi kissú hásasiyot ar dóri, córiyotor hélaf kam goredde óile, one endilla manúic diyóre taráre buzó, ze manúic diyóre ham yián hól ói zagói, mosola hól ói zagói. Yián onolla hók bone. Kiyólla? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, لا ضرر ولا ضرار. Islame nizoré nuksan goron ar arzoré nuksan goraban yián kobul no gore. Tóile one saáti dóri át boddi saáti no fariba. Guná gorer, tuáñró nuksan aiyér, tuáñr foinci faindor uore. Tuñí yián bisaror maiddome ók, ziyan ók, mosola yián onottú hól gora foribo. Tar baade ó one mosjidor mazé, jamaatore torok gorí no fariba. Yián ejazot nái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé uggwá añdá manúic aiccé. Aiyóre hoódde ki, ya Rosulallah, añálla hono kaed nái, mosjidor mazé loi zaibálla rahábor nái. Añí añdá manúic. Toi yián keén goijjum, añí ki añí mosjidor mazé na, góror mazé nomaz fori faijjum né? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuñí azan fúno né? Hoódde fúni. Hoódde tuáñlla hono ruksot nái, hono ejazot nái, tuáñr mosjidot za foribo. Añdá maincóre zodi ejazot no de, tóile añára hon maincór manúic? Etolla mosjidor mazé jamaator sáte nomaz foron yián wajib. Gunágar óibo. Honikka zodi endilla, azan fúne asé fase mosjidor, honikka zodi jamaator mazé no za de óile. Kéyal goijjó né ki hoi? Dur óile illa bil uzar. Gari nai, áñçi zaite zaite jamaat zaibo goi. Yián ór hotá. Kéyal goijjó né ki hoi? Toi in uzor sára jamaat torok gorí no fare. Mosjidor mazé nomaz fora foribo. Illa bil uzar. Uzor yó, yá yó córi yó foribo. Otoba khouf, otoba yani zor. Zottor beci óile zai no fare mosjidot. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. وهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.